Ha llegado la masterclass que todos los moteros estaban esperando, el programa educativo donde cada motero podrá aprender sobre mecánica para motos, desde el nivel más básico al más avanzado. Mi nombre es Erwin Amaya, soy el fundador y CEO de La Tienda del Motero, una empresa con varios años de trayectoria en la comercialización de motos y que ahora está enfocada a la prestación de servicios con base digital en el mercado de las motocicletas. Hemos creado el curso más completo de habla hispana 100% digital en formato Full HD sobre mecánica para motos, en donde tú podrás aprender desde cero y hasta los niveles más avanzados temas sobre mecánica básica, intermedia y avanzada en situaciones cotidianas, mantenimientos preventivos y correctivos básicos, intermedios y avanzados, pasando por mecánica general y luego andando en temas más complejos como nuevas tecnologías para motos, mecánica para alto cilindraje y mucho, pero mucho más. Esta masterclass se estará actualizando constantemente, siempre iremos incluyendo más y más videos. Por un único pago tendrás acceso de por vida y podrás aprovechar todo el contenido que se irá subiendo a medida que pasa el tiempo, sin pagar un centavo más. Aprovecha la super oferta, ya que a medida que vayamos incluyendo más contenido de valor, el precio irá aumentando. Tienes la gran oportunidad de adquirir hoy mismo este super curso que va dirigido a moteros sin ninguna clase de experiencia hasta los más gurús en el tema. Recuerda, solo un único pago con actualizaciones en todo momento y lo tendrás de por vida. Nos vemos adentro.